teh program ada di anu aya. Program naon sih? Program anu TikTok teh ya. Orangnya ya. Makin mana sakonyokotan we duit mamah mana. Oh no. Ih, bising aya Pak Dedi. Gimana? Itu pas Pak Dedi sih ya. Aisyah. Ayo makan. Hayo mana Pak Dedi. Budak bawa ke kandang embe. Salah, maksudnya bawa ke barak. Ampun, Pak Dedi deui, ampun. Pak Dedi, budak bawa ke barak, Pak Dedi. Semoga beas. Oh no. Kan emang itu masuk malak wae. Ari-ari bisik-bisik tapi ngomongnya gandeng. Nah, amang-amang iya deui ya. Pak Dedi. Terus Pak Dedi wae mana Pak? Pak Dedi. Ya, tukang malak ya Pak Dedi. Udah dia di wae. Pak Dedi. Kabur ah. Pak Dedi lain malah itu. Pak Dedi lain sih. Tapi benar ya sama kayak ikat. Yang bisa ditembak. Ampun Pak Dedi. Pak Dedi ampun Pak. Pak Dedi ampun Pak. Ampun. Ampun Pak Dedi. Ampun Pak Dedi. Buset, ngimpi. Seram amat. Wow. Ayah Pak Dedi, awak gede. Buset. Seram amat Pak Dedi ya. Wah, aing kieu wae cara nama aing. Bisa ditewak ku Pak Dedi.